Aja no paui. Onro rajinna subuh, kamu imangnge cau tu. Tapi siapa yang melakukan itu pahalanya luar biasa. Belum pi sholat subuhnya. Itu sampai engka seddi sahabatku, nasaiya cotoku subuh, Ustaz. Jadi, iya naseng sempajakku, Ustaz, mangaribi mi naissa, loro, assara. Ka subuh naseng cauka. Jadi, makkedaka, "Pak Haji, pole Mekka ero?" Haji, makkeda, "Iya, Ustaz, de' tu sempajang subuh ka." "Kenapa bisa, Pak Haji?" Naseng iyaro iya tette 9 pi matinro. Tette 9 pi moto. Kamagi nengka tette 9, naseng tollo kontrol ri fuberre. Fuberre. Jadi, tette 9 pi to moto, Ustaz. Biasa moto naseng engkalinga mangaji masigi, matinro ka pemeng. Makkeda mabbawa naseng, "Nisseng moro Puangnge marejji jama-jamang." Napodanga makkoro, napodanga makkoro. Makkeda, "Nisseng moro Puangnge, Ustaz, makkeda marejji jama-jamang." Adakku, "Degaga yaseng makkotu, Pak Haji. Mesti motoki massempajang subuh." Terus dia bilang apa sama saya, "Kalau begitu, Ustaz, sampaikan tipsnya kira-kira, aga wedding mupogau umoto ko subuh." Oh, alhamdulillah, Pak Haji, tabe. Biasa mungkin niat-niat melo moto massempajang subuh ko masigi. Apa kapang degaga niat-niat ta mo yang putus serta de toto-toto. Iya, ko degaga niat ta. Tapi siapa yang berniat untuk bangun, maka Allah akan membangunkan. Saya yakinkan malam ini. Makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, nigi-nigi manniat madeceng ri lalenna pakkasiwianna, itulungi pakkasiwianna lettu selesai. Pada mala bokong, nengka naweddingngi pake tuo salama lino lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi barakka'na salawata, nailolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi'ke hadire. Denre aya'e ubacangki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Akkacioreng kaminang makanja. Tabe, Puang Allah Ta'ala suroki maccori Nabitta. Yako Puang Allah Ta'ala suroki maccori Nabitta, dijamin keselamatannya dunia akhirat. Iyaro ale malebbi'na Nabitta kira-kira aganna ro wedding yakkacoeri? Terus magaro riasengnge makkacoe? Yasengnge uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Nasaba yakko meloki pappada-pada Nabitta, kira-kira marejji. Makanya pengertian uswatun hasanah itu wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki, tapi lalenna muayola. Salah satu contoh, sempajang penninna Nabitta 4 sampai 5 jam, bahkan 6 jam. Mungkin ada yang berpikir, kegena ro wettu nassempajang tahajud Nabitta kalau seumpamanya 5 jam? Ternyata masih banyak saudara kita napahangi yasengnge tahajud, nasengngi makkeda tette seddipi. Padahal tahajud itu, salat malam itu bisa dimulai sejak setelah salat Isya, disunatkan tidur dulu. Namo tette sera wedding tokki mattahajud. Disunnakki matinro. Cuma afdalnya di situ sepertiga akhir malam, tette seddi. Tapi maderri to kejadian, tette seddi noto mattahajud, tette pitu pi nassempajang subuh. Kega na kira-kira wedding yalakku. Makanya tabe, salat malam itu tidak mesti jam 1. Bahkan salat malam itu berakhir di waktu subuh, begitu azan dikumandangkan di masjid. Jadi, yakko engka moto, silalona moto na mangaji masigi, boleh tahajud. Walaupun mungkin dua rakaat, begitu dikumandangkan azan, maka Nabitta, siapa yang sholat malam terus mendengarkan azan dikumandangkan, maka selesaikan sholat malamnya dan segera berdiri tak witir walaupun satu rakaat. Jadi, kembali lagi persoalan awal, kalau Nabi sholat malamnya 4 sampai 5 jam, yakin nggak koe iya lagi de'pa nengka upagaui? Tapi siapa yang bangun 4 sampai 5 menit, tidak usah 4 jam, 5 jam, 4 sampai 5 menit, itu sudah uswatun hasanah. Makkacil ini tu asal. Yang salah itu yang tidak bangun. Mega mi wita tahajudna natentukang. Engka tahajud bulanang, melopi mangarisa tauwe. Napasseng moto. Namo lakkainna nateddu to, otoko. Loi goccang arisangnge baja. Engka to wita tahajud tahunang. Kebetulan mendaftar polisi anakna. Mendaftar pegawai negeri. Oh, napasseng moto. Engka to tahajud 5 tahunang. Betulan lakkainna tamai caleg. Jadi ko de nenre 5 toppa si ko mendaftar si. Mestinya tahajud itu tidak harus menunggu malam Jumat. Kapan saja kita bangun, laksanakan dengan baik, walaupun dua rakaat. Jadi, pengertian uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Selanjutnya, aganna yakkaceri Nabitta. Yang pertama kita ikuti adalah ibadahnya. Ibadah Nabi, sunnahnya Nabi, ada sunnah yang luar biasa. Kenapa saya katakan luar biasa? Sampai makkeda Nabitta, nigi-nigi pagau'i sempajang sunnah rawatib 12 rakaat, maka dibangunkan nanti rumah di surganya Allah. Puang Allah Ta'ala bangungaki bola, tania lakkaitta. Puang Allah Ta'ala. Nah, ini saya khawatir nanti di akhirat banyak orang tattale-tale BTN-na. Ada BTN-na di Makassar, ada to di BTN-nya di Tassokko. Apa engka to benena koro? Tellu kompinna. Ya, ada kompi 1, kompi 2, kompi 3. Tellu to BTN-na. Tapi sekalinya nanti di akhirat tidak ada rumahnya. Siladde sappai bolana, kegi bolaku iya e, kedini ga bolata. Magai de nengka murusu'i bolana Puang Allah Ta'ala ko lino. De nengka mualai sara sempajang sunnah rawatitta. Inilah sholat sunnah rawatib, tadi saya jelaskan di sini. Yasengnge sholat sunnah rawatib, sholat sunat yang dilaksanakan ada di qabliyah, ada di ba'diyah. Tapi tidak semua sunnah qabliyah, ba'diyah masuk rawatib. Aga riaseng sunnah rawatib bisa diterjemahkan sunnah rawatib iyanaritu masuk kategori sunnat muakkad. Yasengnge sunnat muakkad maddeppedi sibawa waji'e. Iyatonaro matu sunnah rawatib e yalai patteppang ri sempajang wajib puraewe yalle. Makanya ero mega nalle. Mega koe. Degaga tau simula jajiang sempajanna. Degaga. Artinya, massempajang memang na ballege, jarang terjadi. Engka tau 50 meni taung umuru'na nassempajang lima wettu, Pak. Namo iyaro cau tau meni mite benena mannenna. Magi mucca massempajang na matoano. Kiappulu ti mati amma ko baja. Loni massempajang kasi. Na iya lattu na lo masigi de na paji tete ko tauwe. Sennang kaning-kaning. Tu syukur. Tosi awasa kongka tau baru tama masigi aja na mitei-teiwi kasi, Pak. Pajamma si. Elo doangenni bawang na istiqamah. Ih, nabbici kasi naseng keni, keni, keni. Saya minta maaf dengan sangat. Doakan mereka. Kita kekuranganta sekarang, kebanyakan mendoakan orang yang baik jadi baik. Tapi jarang mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Ya, ko rita te mabuk, tappa makkedami, "Neraka manengi." Kenapa tidak didoakan? Irita tauwe marrumus. Neraka manengi. Kenapa tidak didoakan? Mappabitte, mappallaga jangkerre. Kenapa tidak didoakan? Nasaba iyaro atinna pancaji Puang Allah Ta'ala taggiling-giling mua. Ko engka ana'ta betta, aja mo tamangingngi melo derri Puang Allah Ta'ala. Iya mato tu maderri mappakaterri-terri, iya mato mappatakkajenne-jenne. Iya mato mappatakkajenne-jenne, iya mato mappakaterri-terri. Jangan ki bosan berdoa. Kalau perlu setiap malam doakan tetanggata, Ibu. Saya minta maaf, ini tania puji riale ye. Dewi, tapi Dewi orang sojo. Apa doa saya ini bisa ditiru, bisa dicontoh. Eh, Puang, tapassalama' kasi talinga di sini lawatan yang manusia keluarga kotor pe masininna bali bolaku. Magi tadeng. Bali tahu. Tabe, tabe saja. Iya. Sininna tomatoa malebbi ke hadir, kembali ke sunnah rawatib dulu. Manakah yang termasuk sunnah rawatib? Empat rakaat sebelum duhur, dua rakaat sesudah duhur. Siaga ni, Bu? Oh, enam, ya. Empat rakaat sebelum, dua rakaat sesudah. Neke de'na marigaga ipagenne, patanraka sempajang sunnah monrinna loro. Maka yang dua rakaat itu jadi sunnah biasa. Okko assara'e engka sunnah qabliyah, tapi bukan rawatib. Tapi itu sunnah biasa. Monrinna assara'e maderri tongka massempajang sunnah, tapi salah iyaro. Gaga monrinna assara'e. Engka toi untuk lebih, woi, mupura assara massempajang sunnah tu. Ternyata nappanna tama masigi. Sininna tomatoa malebbi ke hadir, pindah ke maghrib. Maghrib, adakah sunnah sebelum maghrib? Ada sunnah sebelum maghrib, tapi sunnah biasa. Engka to masigi de najama kita. Itu? Iyana pura ba makkeda, "La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lobbiki lo massempajang nasalaiki. Logika ini. Mestinya kasih jeda 3 menit, 4 menit. Kalau perlu, kasih kesempatan sholat sunat dua rakaat. Adakah sholat sunat dua rakaat sebelum maghrib? Ada. Yang melakukan itu para sahabat. Iyatu yasengnge haddese, engka yaseng haddese hadis qauliyah, sininna napauwe Nabitta. Engka to riaseng hadis fi'liyah, sininna pangkaukenna Nabitta, kedo-kedona melo manre, matinro, jokka, itu semua hadis fi'liyah namanya. Engka to riaseng hadis taqririyah. Nabi tidak pernah perintahkan dan Nabi tidak pernah melakukan, tapi sahabat yang melakukan, tapi disetujui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya hadis taqririyah. Contohnya, "As-salatu khairum minan naum." Ina tungke masigi mengke paja, "As-salatu khairum minan naum." Biasa dengke napagau Nabitta. Betul tidak pernah Nabi. Iyaro wettue Bilal, naitai keadaanna bere jamaah subuh makurang tau, jaji natambai, "As-salatu khairum minan naum." Iya sempajangnge malebbi na iya matinroe. Aja tagilengi, lebbi matinroe na iya massempajangnge. Dan begitu. Begitu Bilal lihat keadaan jamaah mulai berkurang, maka dia tambah, "As-salatu khairum minan naum." Dan waktu itu Nabitta nengkalinga Bilal bang. Apa reaksi Nabi? Senyum. Nacawa-cawai Nabitta mengkalinga dan ada sahabat yang menyaksikan. Maka Imam Syafi'i menafsirkan senyumnya Nabi itu boleh dilakukan. Seandainya itu tidak boleh, langsung Nabitta nategur i alena Bilal. Kada aja mutambai, seandainya itu salah. Tapi senyumnya Nabi menandakan bahwa hal itu boleh dilakukan. Ini namanya hadis takririyah. Maka bagaimana dengan orang yang mengucapkan semua yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi tidak boleh dilakukan? Bagaimana ini? Idi napikkiriki matu ko lettuki bolata. Tosi ko iya lengnge na murusu, ollini tauwe tama masigi e. Kalau dulu Nabi mengislamkan orang kafir, tapi sekarang sudah ada saudara kita berani mengkafirkan orang Islam. Saya di mana-mana sampaikan ini. Wajo, Bone, Soppeng. Ada yang datang di rumah, pusing sama Ustaz. Kaga pusing ta? Naseng ka makkeda wedding kunnu ko subui. Ketu makkeda di. Kegeni accinrolai Ustaz ka, accinrolai mangi. Itu kalurekki. Ya kong kalurek cama coki mangi, lebbi ko messu. Makmulurek kaddu iya tu. Tu. Imam Ahmad bin Hambal lebih paham dengan fikih daripada kita semua. Ketika Imam Syafi'i memimpin salat subuh, dia kunut, Imam Ahmad pun ikut kunut dan mengangkat tangannya, walaupun Imam Ahmad tidak kunut ketika salat subuh. Tapi mengikut kepada Imam Syafi'i, dia ikut kunut. Jadi makkedai, jadi ko kunni maka accuaki. Kede pi ko kede kunnu, aja lalo takunnu. Nasalai ko tau itu. Upadang makkoro. Kede, oh, makkoro ka iya. Meloki pusing. Itu kembali kepada persoalan sholat sunat. Jadi sempajang sunat sebelum mengeribi boleh. Maka di Mekah itu saya perhatikan, ini menurut penilaian saya. Iyaro wita ko di Mekah samanna nattungka imangnge terlambat ko mangeribi. Nasaba iyako tamani ko imang, kamani tau pato. Samanna wita nattungka terlambat e supaya memberikan kesempatan orang meraih sholat sunat dua rakaat sebelum maghrib. Kenapa? Sekali sholat di Masjidil Haram, 100 pasebbu di masjid lain. Itulah sebabnya orang yang paham dan banyak uangnya, de napaja lo umrah. To makanja e pahanna na mega duina. Engka to makanja pahanna, lettoi pahanna, menre umrah melli barang, nappa lisu nabalu. De nassempajang. Engka to makkoro. Jadi di maghrib ada dua rakaat rawatib sesudahnya. Siagani? Arua. Isya. Di Isya sebelum tidak ada, hanya sunnah biasa. Tapi sudah Isya ada dua rakaat. Siagani? 10. Siagapi? Perhatikan, je. Di mana dua ini? Qabliyah subuh. Salat sunnah dua rakaat sebelum subuh, kata Nabi, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Tapi siapakah yang melakukan? Loki gare ko subuh, siapa yang datang salat subuh? Ko de'na more, mettekkeng ko subuh. Tapi engka-engka nawita perubahan, makkukue to sukkuru miti pabbere jamaata. Alhamdulillah. Naiya tona tu subue paling besar tantangannya, tapi luar biasa pahalanya. Mega tau mangaku ko subue. Engka lalo kampong pole ku Pinrang. Aja nupu makkeda tinro. Jelasna ku Pinrang. Metta siaka tappa mette jamaah koro tudang riolo nasayyapo ko ustaz namo imangnge cau to ko subuh. Aja nupawi. Onro rajinna subuh. Namo imangnge cau to. Tapi siapa yang melakukan itu pahalanya luar biasa. Belum pi salat subuhnya. Itu sampai engka seddi sahabatku, nasaiya cau to ko subuh, Ustaz. Jadi, iya naseng sempajakku, Ustaz, mangaribi mi naissa, loro assara. Ka subuh naseng cauka. Jadi, makkedaka, "Pak Haji, pole Mekka ero?" Haji, makkeda iya Ustaz, de' tuo sempajang subuh ka. Kenapa bisa, Pak Haji? Naseng iyaro iya tette 1 pi matinro. Tette 9 pi moto. Kamagi nengka tette 1, naseng tollo kontrol ri puberre. Puberre. Jadi, tette 9 pi to moto, Ustaz. Biasa moto nasu engkalinga mangaji masigi, matinro ka pemeng. Makkeda mabbawa naseng, nisseng moro Puangnge marejji jama-jamang. Napodanga makkoro, napodanga makkoro. Makkeda nisseng moro Puangnge, Ustaz, makkeda marejji jama-jamang. Adakku degaga yaseng makkotu, Pak Haji. Mesti motoki massempajang subuh. Terus dia bilang apa sama saya, "Kalau begitu, Ustaz, sampaikan tipsnya kira-kira aga wedding mupogau umoto ko subuh." Oh, alhamdulillah, Pak Haji. Tabe. Biasa mukki nia-nia melo moto massempajang subuh ko masigi. Apa kapang degaga nia-niatta, mo yang putus serta de toto-toto. Iya, ko degaga niatta. Tapi siapa yang berniat untuk bangun, maka Allah akan membangunkan. Saya yakinkan malam ini. Makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, nigi-nigi mannia madeceng ri lalenna pakkasiwianna, itulungi pakkasiwianna lettu selesai. Ini Prof Nasa. Di samping itu, Ustaz, adakah yang lain? Saya bilang, pakai HP ta. Ini membantu. Aja na tuli gaba-gaba bang nurusu siaga bang menre. Siaga tello, di mana ko sayang? Engka to makkoro? Coba. Kasih bunyi alarm, pencet jam 4, bangun. Saya punya HP, Pak, alhamdulillah. Tette 4 mesti muni. Kenapa? Di samping saya harus berniat sholat subuh, karena merasa rugi ketika tinggalkan jamaah subuh satu kali. Walaupun capeknya luar biasa, saya biasa tiba di rumah jam 2. Saya dari perbatasan Palu satu minggu yang lalu. Tiba di rumah, silaloku lettu nangaji masigi. Tekko mega, teppe cedde, labo. Tapi saya bersyukur tiba di Massepe, saya berangkat jam 4 tinggalkan Pendolo, tiba jam 4 lewat subuh di Massepe. Alhamdulillah. Biasa tiba di rumah jam 2, jam 1, maka saya harus fungsikan HP. Jaji itu lino-lino menurusu. Kenapa? Meraih rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Bagaimana dengan sholat subuhnya? Man sholat subuh. Siapa yang sholat subuh di jamaah dengan berjamaah, faka'annama qama laila kullahu. Pada lona tu massempajangngi siwenni pol appalanna sempajang subuh bere jamaah. Idi mani. Nappali yakko pabbalu, cocok ladde. Moje tena pabbalu. Yakko pabbalu moto massempajang subuh, nappa massikkiri mello doang, de nalisu pute jama-jamanna. Bettuanna de tama pute, de mulari kosong. Yakko iyamo melo e tanre sewenni, insyaallah. Yatosi ko engka tau de nato massempajang subuh, nappa lo pasae, samanna nattuangi alena sappa dalle. Engka to wita tette 4 massempajang subuh memenni. Engka bali bolaku terri anakna, pasengi peddi uttang, jaji loka mitai. Magi na terri adita, naseng melo maccokko makku, Ustaz. Kege matai, tadi itu melo pasa. Tak purana sempajang subuh. Naseng iye, hi, tette 4. Pura massempajang subuh, tette 4. Kede iye pura. Katoro kapang paha barunna tette 4 sempajang subuh. Niga massempajang de'pa narapi wettunna, tidak sah, kecuali jama. Dengarkan ya. Makanya tabe yang selalu azan di masjid, waktu-waktu ini jam iqamah ini setiap saat kontrol, Pak. Ikuti jam dunia. Nasaba yakko bakki tu na de'pa nadapi wettunna, naluru massempajang tu mengkalinga bang, itu tontong urusan. Jadi 10 ni dua. Iyana sempajang sunnah, insya Allah magampang mi. Tapi balala melo male sana. Banyak yang sudah sholat beri salam keluar. Padahal niga misseng mega sempajang parellutta pura telle. Yakko 50 taung umurutta nappaki massempajang lima wettu, 15 taunna umurutta nappaki ballega. Berarti massappai matu yolona Puang Allah Ta'ala, di mana ini 35 tahun? Hati-hati, 35 tahun di akhirat, perbandingan dunia jauh beda. Bahkan perbandingan satu hari dunia, di sana 1000 tahun, Pak. Coba. Iya, ko 50 taung umurutta nappaki massempajang. 15 taung nappaki ballega, 35 taung massappa matu yolona Puang Allah Ta'ala. Aga namelo tapagau. Maka sekarang mumpung hidup, Ustaz, baru turun hidayah, alhamdulillah. Wedding gangka galana usella iyaro sempajakku oleh gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, juga ada saya baca dalam satu buku, bahwa boleh mengganti salat yang telah dialpakan. Kalau mulai sekarang baru dapat hidayah, nappa nasessa alena. Cara pertama adalah laksanakan salat lima waktu tabbekka dua satu waktu. Jadi, massempajang loro bekka dua, assara bekka dua. Berapa tahun? Iya, ko 35 tahun, 35 tahun makko. Makkeda ro tomatoa, iya lagi makarejjing. Jadi, adakah cara lain, Ustaz? Nah, salat sunat rawatib yang bisa menggantikan. Makanya perbanyak salat sunat rawatibta. Aja kamma tuli to matteppa na de' to nagenna. Maka idi yatteppangeng. Ustaz, kalau itu masih tidak bisa, perbanyak membaca astagfirullah, memmagi-magi naddampengki Puang. Itu dia cara. Jadi, salat ibadah Nabi, ya, sabkabe ibadah Nabi, itulah yang kita lakukan, insya Allah ikuti pada beliau. Yang kedua, aganna melo yakkacuri Nabitta, selain ibadahnya, akhlaknya. Tengkalinga mua, akhlaknya. Nabiullah sallallahu alaihi wasallam dipuji oleh Allah bukan persoalan ibadahnya, tapi Nabi dipuji karena akhlakul karimahnya. Makanya tassela-selaki kong kata runtu, rajinna lo masigi luar biasa, tapi luar biasa tu kurang ajara'na. Kenapa tidak beretika? Sempajang te malluta-luta, masih mending yakko napabbukku mo nappa mattabe-tabe. De' je najampai. Apalagi kalau sudah ada dalam hatinya yang kau lakukan itu adalah salah. Nauzubillah. Mungkin de' to sappa laleng, kecuali di Mekah. Di Mekah itu ad-darurah namanya, de' gaga wedding onrong lesse. Kok masigi, apa salahnya tinggal dulu, menunggu orang sampai selesai berdoa. Tabe, saya minta maaf. Etika. Orang lain saja bisa dipekalebbi, apalagi ko sidi maneng tama masigi, massempajang. Itu. Jadi Nabitta dipuji oleh Allah bukan persoalan ibadahnya, tapi dipuji, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na ki to makanja'e sipa'na. Makanya iya kongka tau makanja sempajanna, makkeda ente gurutta, nigi iko meloki mita te mappahang riasengnge agama, aja na bere jama na bawang taita, aja na sidekka na bawang taita, aja na linro na bawang mita. Kau lihat jidatnya, aja ni ro mita, aganna palita, iti ampe kedona. Iya ko makanja sempajanna tena barakka, tidak kurang ajar. Iya. Siapa yang bilang? Allah. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Jadi, iya kongka tau naseng alena passempajang, namaderri mopi mubbaki riasengnge aja sipakeng, ciku-cikuang, mitabe, lisuki paressa sempajatta. Tania apa? Nah, persoalan akhlakul karimah. Iya tona he parellui sining tomatoa malebbi kengke hadire, terutama generasi kita ini dididik dari sejak kecil, bahkan kalau perlu dididik sebelum lahir. Begitu pentingnya yasengnge akhlakul karimah, sampai sahabat mengatakan, "Addibu auladakum qabla wiladah." Ampi memang nyalakmu sebelum najaji. Ada yang paling hebat lagi perkataannya Sayyidina Ali. Terlambat ni seddie tomatoa mampi'i wijanna 15 taunna sebelum najaji. Kuyaseng. Taigare perjalanan Nabitta. Magi Nabitta na makanja sipa'na. Ternyata Siti Aminah, indo'na Nabitta wettunna anak dara, Abdullah wettunna kallolo. Apa itu Abdullah ko melo tama kampongnge, nassisengi ro ahli nujungnge, patteppu-teppue, onroi ba'na itu Abdullah. Iya. Engka Abdullah kore, makkeppu sitaung, pada artis e. Engka metto to wita napoji makkoro, ko engka panrita, lo keppungi, lo majjama-jama, engka ustaz, engka to tau artis to napoji. Artis, napoji keppung, massawarni. Itu, tapi ko ustaz digagai. Engka to bola wita napoji ko engka ustaz nonni lo bolana. Engka to bola artis to mi cocok tama koro pakkelong. Nah, apa yang terjadi? Ikeppungi Abdullah. Terus Siti Aminah bertanya pada orang yang berkerudung, "Aga koro?" De'na tappa ditana te berkerudung, tappa goro Siti Aminah, "Weh, jaga jarak. Khawatir de'pa ga corona." Apa nabilang Siti Aminah? Berdoa, "Eh, Puang, tennapodo siputotoka kallolo makanja'e ampena." Iyaro paddoanna Siti Aminah, yakin dan percaya. Ketika perempuan berdoa meminta kepada Allah, "Ya Allah, jodohkan saya dengan pemuda yang baik hatinya," maka yakinkan perempuan itu pasti baik juga hatinya. Kalau perempuan selalu minta laki yang saleh, yakinkan bahwa perempuan ini adalah wanita yang salehah. Tidak, justru sebaliknya, tennapodo siputotoka ero, mega wale'na. Mega hettona, mega otona, mega bolana. "Man tazawwaja imra'atan limaliha," kata Nabi. Nigi-nigi poji seddie tau nasaba waramparanna mi nakkattai, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna apakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," niga poji seddie tau nasaba abbatirenna mi nakkattai. Dia menginginkan karena dia darah biru, darah ini, darah ini. Bukan karena keturunan, karena persoalan agama. "Lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi banna atunangeng simata pole ko Puang Allah Ta'ala. Makanya kembali hadis lain, "Fasfar bizatid din," pilihlah karena agamanya. Tapi makkukue, Pak, samanna taggiling keadaannya. Samanna nomoro siddi waramparangnge nappa agamae. Iyako engka to lettuki ana'na cedde menre, nasengngi matuna alena. Tapi iyako mega penrekengngi de napaja naposting, nafoto, modeni taleng mattiktok. Seppota, 100 juta menre. Digatta naili. Napaja nafoto. Naposting to. Naukka ni kalloloe nabacai, tasseleng maneng kalloloe takkajenna. Kada maga pi awak bene ko makkoi, tas-100 juta. Iya ko cedde penrekengngi, de nafoto. Pak naseng alena matuna. Inilah barangkali perlu diubah dan saya sudah amalkan di Massepe. Begitu saya informasikan masyarakat, jangan bikin susah laki-laki yang mau datang, apalagi laki-laki yang soleh. Kappong kelettuki silessureng. Pas mau datang, saya mau berangkat ceramah. Upodangi keluargaku bolae, tabe. Ya, ko kete lettu matu, jangan bikin susah orang. Deceng nakkatai. Siagi-siagi nabawa, iyanatu. Naitonni ko tu pura mappenre di makkoro bali bola ji tu masima. Teppairo nakkutanang. Siammenre. Takut dene pau. Kede magi de mupau ustaz, kak, lo mukut tambai ga? Ko kurang. Nasa mana ke di mitambai kira aja pura takkutanangi. Kurang ni pun makkada de upaui. Paling lucu ko makkadaki 100 juta. Takkajenna jolo. Napa makkada, "Tongeng moga ji?" Magi paling mokkutanangi. Lebbi ko aja ni pau. Di, alhamdulillah saya sampaikan ini di daerah Wonomulyo, ternyata ada yang bilang sama saya, "Ustaz, alhamdulillah, iyanatu melo pajokka. Engka to lamar naseng Ibnu Reta, podamani makkeda siaga-siaga dini, nak lono mai." Ceddemi diku putarni na aja ni pau-pau. Itu, Bu, iya duit isappa mua. Tapi ampe kedoi marejjingi papole ko dega dasarna. Daripada matanre pangka'na mega waramparanna, de nisseng pakalebbi matuanna sibawa benena. Ah, makkeda gua. Iya ko iya tapake laris manis. Insyaallah. Apa yang terjadi? Satu minggu setelah ada yang datang melamar, ada lagi menyusul saudara saya yang nomor dua. Engkani utusanna lo mewa kasiruntu kalingka toji makkusas ko, ih, napole ni. Jadi siaga, siagi nabawa. Meh. Jadi dua makkeda mbang. Makkeda siboli-boli, "Siammi nda ka, didi mi pau." Kaiye dini seseng dini pau. Selesai, Pak. Jadi itu aku gerisi naga mata makkero. Itu justru malebbi iya wasa ko de ni pau nasaba iya kita orang ko mega natuli pau muncul ria. Na iti isengnge pabbottingeng, idi ogi gengsitta matanre. Gangkanna, melo mani waja ro taggattu-gattu. Iyaro panrasai ko. Engka toni bali bolana podangngi makkeda de masiri, mappaccappu ko. Nappa du. Narejjiga, naputa ero. Tongeng apa itu sappo. Makkeda memang. Ala ko, pasewai ko pakkelong. Palampiri ro anumuru pestamu. Mapaccappu ko, iya, de masiri. Ko makkeda si bali bolana de masiri, mattilisi. Woi, makkotonga sappo, nakkeda memang ka. Napassa ambil. Oh, pareppa bosi lupu. Corona. Tegaga pasolo. Engkani pagarettongnge millau dui. Melo lisu pengaji maga tu nasa, weh, dampa-dampa no jolo, padui pajega pasolo. Manani tetanggata tadi yang bilang de masiri, kegani matinro. Oh, lucunna. Jadi iya makkukkuewe nabaliki te macawa, tennabaliki masara. Iya ko tania kedota aja tapukedoi. Iya ko tau peddi melo kedo tau sogi nappamu na jinenro. Rupa na memang. Dewa beli. Na iya tu nabi tamang itu di melo ya, tau sogi. Tau bango melo ya, tau macca. Nappamu masessa. Ina tu cedde-cedde salamana tu, ina baccoco, ini semua tambah miskin. Saya minta maaf. Coba bergerak sesuai dengan makam kita. Iya, iya, Pak, biccu ka, de wedding ka kedo toloppo bangsa natu. Itu? Isseng aleta, nasuro ka temmessa gaba sikarung, namongka cewek lalo ditulisan. Jangan sampai saya paksakan keadaan, lawessang na lalo cewek, labai cewek, iya mapeddi lakekku. Tania cawa-cawai, tapi appikkiri kondisi. Kalau mau hidupnya tenang, maka bergeraklah sesuai dengan makamnya. Iya, ko engka pejabat, de nasiaga jina tuli melo kedo tau sogi, nappamu korupsi. Iya, iya to, makkoi. Itu. Saya minta maaf ini, biang hadir. Ini kenyataan terjadi, Pak. Iya, nasolangki ini. Ada seorang ulama berdiri di mimbar, di masjid. Dia bilang apa? "Saya punya enam gadis. Siapa yang mau datang, yang penting soleh." Satu bulan, enam. Cappu. Iya. Kenapa? Intinya yang penting soleh. Jadi lisu kape mennangnge diterima paddoanna Siti Aminah, pada akhirnya menikahlah dengan Abdullah. Apa yang terjadi, Bapak Biang hadir, ketika lahir Muhammad? Nasaba tau makanja ampena siala tau makanja ampena jaji anak-anak kaminang makanja ampena. Jadi intinya apa? Kalau anak tak mau jadi baik, kita dulu orang tua perbaiki, Pak. Idi jolo to mate pakanjaki ampeta, maka menjadi contoh. Jangan hanya bisa memberikan contoh tapi tidak bisa menjadi contoh. Ini yang banyak terjadi. Bisa memberi contoh tapi tidak bisa menjadi contoh. Coba. Iya, ko idi na makkeda, jangan ki bilang iyo, nak, bilang ki iye. Tiga kali ditegur, anak itu pasti berubah bilang iye. Tapi ko tu idi manenna makkeda iyo, iko anummu, pecok tu iya. Ini pertama. Yang kedua, kalau mau anak tak baik, jauhkan dari mereka anak kita dari hal-hal yang haram. Saya sering kali sampaikan ini. Iyako engka anana tu riwassele anu harang tapanrengngi, namo gurue manrasa to ko pesantren. Ada anak-anak pindah dari pesantren lain, mau masuk di pesantren itu. "Ustaz, mau ka pasi pindah anakku dari pesantren ini ke pesantrenta." Saya bilang, "Ibu, kenapa kasih pindah anaknya?" Dia bilang, "Okkoro Ustaz selalu hilang sandalnya, selalu hilang bajunya." Oh, taddampengka, Bu. Iya matotu lasa okko. Upada makko. Iya matotu lasa okko. Makkeda ibu, "Mani ke makkuro?" Maka iya. Nah, itu penyakitnya semua pesantren. Iya. Iya, ko engka anatta massikola ko pesantrengnge, tau matutu tongeng tu narekko de' nengka tedde-tedde barang. Bayangkan, Pak, mula mari cukke to. Makkeda ibu, "Kalau begitu, Ustaz, ada pencuri di pesantren?" Saya bilang, "Iya, ada pencuri karena ada hilang." Saya kasih tahu begitu, Ibu. Terus dia bilang apa? "Kalau begitu, Ustaz, diajarkan anak mencuri di sini." Saya bilang, "Tidak, Bu, tabe, taddampengka, Bu, iye. De' nengka dipagguru nak minnau ko. Kede magi pe nengka teddeng, engka metto anak pangeng tama pesantren." Saya kasih tahu begitu. Kenapa banyak anak pancuri masuk di pesantren? Ternyata orang tuanya kalau dia tidak tahu mencuri ketika dia menjual, nakurangi mitere'na, nalangga ola'na, nakurangi timbanganna. Itu sebenarnya bukan hanya menipu, tapi sebenarnya saudara ini mencuri barangnya orang. Kalau malam ini Bapak Ibu baru paham, tinggalkan ini. Coba dibayangkan, ko takurangi tasseddi senti, 100 tau melli, 1 metere aganna tau talang. Tuh. Ini apa? Dikasih makan anakta. Pada akhirnya barang haram masuk di perutnya. Apa dikatakan Imam Al-Ghazali? Siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Napanrasaiki matu wijatta, napaterri-terriki matu wijatta, napatanro-tanroki matu wijatta, yako tuli wassele anu haram tapatamangi wettanna. Saya telusuri, saya masuk di Pasar Amparita, pabbalu sala, penuh. Wih, masimpui. Jadi makkedaka, tarenga si yola, tomatoa kasi pabbaluna, tarenga itu silitere wa. Napali. Napalengeng ulana, nallupe poppang. Yako iya cuaka mitai. Kamopa tellu wae sala'na. Cina mappija iro. Ini saya sendiri yang lihat, saksikan di Pasar Amparita. Cenga ina semappija iro na. Naku mana ke makkoro, ah? Nasena cedde mi saru ko deni pakkuaro. Oh, ternyata dena degana saru, melo i mega na saru. Itu kenapa? Keburu mau jadi orang yang kaya lebih cepat. Iya nengka maseka taddampengka, masola kitu. Agi-agi na maseka. Iyanatu solangki makkukue Indomie kan serba instan. Megani ibu-ibu makuttu mannasu kaju. Karena ada mi serba instan, Indomie. Di pesantren tidak sedikit anak-anak sudah dioperasi, Pak. Kenapa? Penyebabnya Indomie dengan Teh Gelas. Kenapa ini serba instan? Kenapa banyak orang makan durian justru sakit? Ternyata pura manengngi cepa duriangnge nasaba masekai pabbalu e melo mala pangelli. Idi na panrasai. Itu serba instan. Kapan nengka to melo masega sogi, masolaki gangkanna. Iya. Apalagi kalau sudah terdesak dengan istri. Kita pura maneng itu melli aga. Itu di makkuni idi. Pasa-pasi di cek di ambo. Pekko ji biasa tu i. Pekko-pekko caramu ji na. Itu teh melli maneng ni itu, itu di makkuni. Iya, pura siti melli kulkas. Ini matinro lakkenna tuli naccuritangi. Tuli memmu taccica. Mangingngi lakkenna kede, iya, pura maneng pi te melli kulkas, nappaki melli. Supaya idi kaminang baru kulkas ta. Kede benena, oh iya deh, matinro. Kenapa? Ternyata terpengaruh, datang pergi magosip, kembali nasempatkan semua suaminya. Tabe, Bu, ah. Dunia ini sementara. Jangan sampai talellung ero megai nekedi na barakka. berapa tahun bisa dinikmati? Paling lama to sukkuru ko tuoki 70 taung ri lebo'na tana. To sukkuru ko irapi 70 taung. Iyako 70 taunna na, to umpamanya 40 taung umurutta nakenna-kennaki dalle, 30 mi taung tanyameng-nyameng. Ini pun tidak sempurna. Apa semakin matoaki itu semakin berkurang nikmat Allah. Wingerrang ambo'ku iya, di umur 70 tahun, iyako to manre konro, makkeda mani iko nana anre, idi nana anre. Iya, asam peddi itu tu nasi. Yolli lo jokka-jokka mangoto na saja na lo iya anak, iya amma mi hatur melo mutu mamai. Kenapa? Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun. Nigi-nigi lamperi umuru'na, ikurangi toi sininna awatangenna. Mata makin lama makin tidak bisa melihat. Pendengaran juga mulai pensiun, sampai di bawah semua pensiun. Mega tau tu de nisseng alena pensiun. Kenapa? Ini wa man nu'ammirhu. De na wedding tu ditajeng ale pena matoa, pena magala. Oh, bettajeng laiso ki wa. Pura memang. Pena matoa, pena madodong. Begitu. Kalau sudah tua, menunggu masa meninggal. Ceddi mani tajeng ko to matoa, Pak. De napada ko malolo umuru'e, dua moi tajeng. Itajeng ale matoa, itajeng to ale mate. Tapi ko matoani, itajeng mani ale mate. Manessa iyaro makkeda iya to matoa, macawe no mate. Poda memang ni, lebbi me ko pabbittauki. Tannia cawa-cawa, Bu, iya. Lisuki mappikkiri matu. Ya? Insya Allah, mudah-mudahan masigitta penno ni massempajang subuh. Majeng, ya, pakanjaki ni ataiye. Seterusnya yang terakhir, kenapa Nabiullah, apanya yang perlu ditiru selain akhlaknya? Yang ketiga adalah tauhidnya, akidahnya. Apa akidah Rasulullah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dua nassabari namasolang akidana tau. Nomor siddi, bisa rusak karena ucapannya dan bisa rusak karena amalan jasadnya. Biasa engka tau ganti-ganti ko bali bolana, we, kanja'na anatta macca ladde ko sikolang, nasenni namapa di haji lalo. Nenena, ambo'na, mattuttureng metto macca maneng. Magi na de to makkeda sonni tu kasi melo doang amma'na. Alhamdulillah, pammasena Puangnge macca ana'na. Ih, tappa makkeda mi nenena mopa di. Weh, kanja'na seta sappo'na se, de gaccau kan di ko paggalung ko. Racung asli maneng metto pake. Magi na de to makkeda sonni ka melo doang ri Puangnge, ko pura ka mappasangki de opa lisu lo boleh ko de passasekke'na, pammasena Puangnge cocok iyaro. Makkeda mi idi metto gaccau ka, ih, aga mana. Majjappa-jappa ni witaro anatta, nasai cabana tania sanroyang di mate. Nauzubillah. Itu magi na de to makkeda pammasena Puang Allah Taala, yanu tu kasi beraka-berakaki seppu-seppu. Alhamdulillah. Wedding ka majjappi tau, wedding. Nabi sendiri majjappi, cuma Nabi tidak bilang majjappi karena orang Arab. Bahasa majjappi kan bahasa Ugi. Kalau mau dibahasa Indonesiakan, apa kata Nabi? Siapa yang sakit di anggota badannya, maka letakkan tangan kanannya, terus dibaca apa? Bismillah tiga kali, baru dibaca, "A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir," tujuh kali. Satu. Yang kedua, kata Nabi, siapa yang sakit, terus dibacakan bismillah tiga kali, terus dia bacakan, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasyfiyaka," ko urane najappi, "ayyasyfiyaki," ko makkunrai najappi, "ayyasyfiyani," yakko alena najappi. Makkeda Nabitta, pasti disembuhkan selama penyakitnya bukan yang membawa kematian. Artinya, ko tania to iyaro lasanna napuajjaleng, maka dia disembuhkan pasti oleh Allah. Apa bacana? Iyaro nangnge. Pakkuaniro kapang. Wassalamualaikum.